ду хӀокху долу хьал дийца? Хасмо, кхузахь по поручению главы вай дӀадолийна цӀенош ду. ТӀаккха Ахьмад-Хьаьжин цӀарах, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Амин. Фонде обратиться дина, Айман нисйина, около 500 миллионов ахча ду кхуза выделить дина. Здесь 73 дома, а эти дома все будут полностью мебелированы, благоустроены. Просто семьи должны будут прийти, заселиться, всё, что и дальше, Ӏийр бу кхуза, Дала мукъ лахь. Сменаш хӀиттина, болх беш бу, масала, нах болуш бу, уже заранее шайн чохь болу белхаш дӀадолийна домаш ду. Дала мукъ лахь, срок всё будет сдано. Дика ду, Дела реза хуьлда хьуна, къамел вайчарна уггар къомехкадена Рамзан-Хьаьжин иштта фонд куьйгалхо Айман нисйина, Дела реза хуьлда. 73 семья дӀатаръяр боккха болх бу, шен долахь хӀусам йолуш, массо а оьшуш чохь мел долу хӀума а чохь хир ду. ТӀаккха тӀебогӀуш некъаш боьхкур бу, коммуникацеш, сеташ шайга уьш а вай дӀанисъеш, ах миллиард боху доккха ахча ду, общий хьалаьцча беш белхаш хилча, оцу нахана цунах доккха сагӀа хир ду, доккха гӀуллакх хир ду. ХӀокху нехан цӀарах, вай цӀарах, вай паччахьна, Айман Хьаьжина Дела реза хуьлда. Амин. Лаьа вай. Массо а оьшучара хьашт кхочушдеш, хӀорш тахана дуьххьара деш цӀенош дац, дуьххьара еш нахана гӀишлош яц, хӀора шара иштта яеш хьадогӀуш ду. ТӀаккха хӀокху шара Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла, цунна 73 шо кхочуш хир дара. Цунна и дуьнен чу ваьлла денна нахана хӀорш дӀалуш, и болх бийр бу, тӀаккха йиснарг йоккха хан яц, мелла качественно доьдуш дан дезарг завершить дайта деза белхаш тӀаккха. ХӀора и цӀено хьалаьцча цу тӀехь масех бригада гуш ю вайн, цаьрга дийнахь, буьйсанна тӀаьххьалц хаза болх бойтуш, эцу тӀехь дакъа лаьцна болу царна, къамел гойтучарна Дела реза хуьлда царна. Хиш, коммуникацеш хӀума тӀе ялош хи яла, хи хьадалайна, хи подключение шен еш ю, газа процентов 70 хьаялайна, электрика, шина улицехь столбаш дӀахӀиттина долу, некъаш долу хьала, тӀедогӀучу кӀирнахь дӀадолор ду вай кхузахь некъаш вообще, кӀирнахь, Дала мукъ лахь, шайга дӀайоьрза гӀур ду. Монумент, да?